Tikulandireni pano pa VNV Media TV program ine ya Hymns of Hope imene timapasirani Sunday madzulo ngati buno nthawi ya 7 koloko. Monga mathayi zonse program ineyi mumakhala ndine Philip Nyilenda. Ndemu program ineyi timakhalipesani nyimbo zokhazokha zopereka chiyembekezo. Madzulo buno tikukhala nthawi yovuta kwambiri imene anthu osiyanasiyana tikumananso ndi zinthu zosiyanasiyana. Ena tikunena pano ali mchipatala, ena tikunena pano ndithu aferedwa, ena tikunena pano akumana ndithu ndi mavuto osiyanasiyana, kali mavuto azambanja, kaya ndi chani, kakusowa chakudya, kusowa kwa ntchito. Zonsezi zimatichitikira moyo wathu wa siku ndi siku. Ndiye timabwera pano ndi nyimbo zopereka chiyembekezo, pamene kuzimvesera zimatikuta, zimatipasa chitonthozo komanso zimatipasa chilimbikiso. Ndiye mundilole program ineyi ndipereke moni kwa mzathu amene mutionera kuchokera mchigawo chakumpoto, mchigawo chapakati, komanso mchigawo chakumwera. Muli bwanji kuna kuti konse kumene mutionera madzulo buno. Ndiye bwanji apa tiyambe ndi kuimba kumeneko kwa mzathu amene a Spiritual Songs, nyimbo inakuti Mtsogolereni. Ndaza pamaso panu ndi mtima wosweka, ndizanga zonse siya manja mwanu Mbuye, mundilandire ine ndikale wanuyo, ndiyende nanu konse ngwire dzanja langa, tsogolereni panjira yangayi, muyende benane musandisiye ine, ndipempha Mbuye wanga mundigwire dzanja, ndifuna kuona ine ufumu wanuwo, tsogolereni panjira yangayi, muyende benane musandisiye ine, ndipempha Mbuye wanga mundigwire dzanja, ndifuna kuona ine ufumu wanuwo, chikondi chanu Mbuye ndichodabwitsadi, kusiya ulemerero kudzafera ine, ndi mtima wanga wonse ndiziperekadi, sifuna kubwerera mundima wa dziko, tsogolereni panjira yangayi, muyende benane musandisiye ine, ndipempha Mbuye wanga mundigwire dzanja, ndifuna kuona ine ufumu wanuwo, tsogolereni panjira yangayi, muyende benane musandisiye ine, ndipempha Mbuye wanga mundigwire dzanja, ndifuna kuona ine ufumu wanuwo, ndipempha Mbuye wanga mundigwire dzanja, ndifuna kuona ine ufumu wanuwo, ndipempha Mbuye wanga mundigwire dzanja, ndifuna kuona ine ufumu wanuwo, ndipempha Mbuye wanga mundigwire dzanja, ndifuna kuona ine ufumu wanuwo. Kuimba kumeneko kwa Spiritual Songs, nyimbo inakuti Mtsogolereni. Kofunikira ndithu pamene tikuchita zinthu zathu zosiyanasiyana, tizipempha Mulungu wathu okhala kumwamba kuti azitisogolera. Kaya tifuna tiyambe ntchito, kaya tifuna tiyambe business, kaya tadzuka, kaya tikagona, kaya tifuna tipange chani, tizipempha Mulungu wathu okhala kumwamba kutisogolera mu china chilichonse chimene ife tachirekeza kuti chichitike. Akuti ndithu kupanga plan yopanda Mulungu wathu okhala kumwamba imachitika inde, koma simachitika mene Mulungu wathu kumwamba adakepangira ngati ife tamusogoza. Alipo anthu ena chifukwa chomusogoza Mulungu wakumwamba apumusidwa pa ngozi. Alipo anthu ena chifukwa chomusogoza Mulungu wakumwamba alembedwa ntchito. Alipo anthu ena chifukwa chomusogoza Mulungu okhala kumwamba panopa zinthu zawo zikuyendera bwino. Ndiye lizikhala ndithu khalidwe lathu la nthawi zonse kuti pamene tikuchita zinthu zathu zonse Mulungu wathu okhala kumwamba
azikhala pasogolo chifukwa Mulungu atoka mmwamba tikamuyika pasogolo chilichonse chimene ife tikhumba moyo wathu, chilichonse chimene ife tachiyika, chilichonse chimene ife tikuyembekeza kukhala nacho chizachitika kokha ngati ifeyo tinsogoze Mulungu atoka kumwamba. Program yake ndi imene ya Hymns of Hope kulifika pano pa VNV Media TV. Kwa mzathu ani mango tijoina kumene iya simunachedwe sitinathe mtunda. Nyimbo yosatira imene tifikenso program yathu siku lero ndi kuyimba kucha kwa mzathu a Mubas SDA Club. Nyimbo inakuti tikazaonana. Takaonana ni Yesu momboli muzindao wala zakala tikuli mene sinaone loliranji mwe kayanza kaya kutinda kulumuka koza kumbukira moyo wakale mbele ndinaliri muntu wachiwa nzalira njimwemwe kutinda kulumuka kayanza kaya kutinda kulumuka koza kumbukira moyo wakale mbele ndinaliri muntu wachiwa nzalira njimwemwe kutinda kulumuka ndizakaonana ndiokondedwawo omwe amwalira zagwirana nawo osatakumvetsa zalira njimwemwe kayanza kutinda kulumuka koza kumbukira moyo wakale mbele ndinaliri muntu wachiwa nzalira njimwemwe kutinda kulumuka kayanza kutinda kulumuka koza kumbukira moyo wakale mbele ndinaliri muntu wachiwa nzalira njimwemwe kutinda kulumuka. Nyimbo ya mzathu amene wa Amubas SDA Club lipasira nyimbo yabwino kwambiri mu program ine ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Nyimbo yosadiranso imene lifikenso program ine ndi kuyimba kucha kwa mzathu a Morning Bells kuchokera ku Ndilande Central Church. Nyimbo imene akuti Petulo. Masikuwa siri za tiku kalawa tiziwe zikolifusa patatu. Masikuwa siri za tiku kalawa tiziwe zikolifusa patatu. Siwe mpuzisi mumpingo wa Yehova, siwe mlaliki mumpingo wa Yehova, koma eti lelo achulukilenji osata kumbolawo. Tawi zafika mkondo ikula
muzayima ndikuvomereza Kristuyo, nthawi itafika munganene kuti ndiyeni yekhayo wakuyenera ulemu. Ambiri aife siti zakonza ngati Petulo, tizamukana katatu. Petulo uzandikana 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 katatu. Ambiri aife siti zakonza ngati Petulo, tizamukana katatu. Siwe mphunzitsi mu mpingo wa Yehova, siwe mlaliki mu mpingo wa Yehova, koma eti lelo achulukilenji osatakumbonawo. Nthawi isafika nkhondo ikula, muzayima ndikuvomereza Kristuyo, nthawi itafika munganene kuti ndiyeni yekhayo wakuyenera ulemu. Ambiri aife siti zakonza ngati Petulo, tizamukana katatu. Petulo uzandikana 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 katatu. Ambiri aife siti zakonza ngati Petulo, tizamukana katatu. Morning Bells kuchokera ku Ndilande, nyimbo imene akuti Petulo. Tilipo anthu ochuluka amene tikunkana Yesu ndithu. Kunkana Yesu sikuima pachulu nkunena kuti Yesu sindikundziwa, Yesu kodi ndi ndani, koma zochita zathu zimaonesa kuti khanga titu awo zochita zawo zikusiyana ndithu. Akunkana Yesu. Tilipo ena amene timakhala malo osanasiyana, anthu nkutifunsa kodi inu mukhanga titu nda mpingo wakuti, nkoma ta ine iya kukhanga tikuthawa-thawa. Zimachitika zimenezo malo osanasiyana, kukana kumene ife timakhala tukana kumatonesera kuti ifeyo sitikuvomereza ndipo sitikulola Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wathu. Timakhanga limene adachitira Petulo, mukumbukira nkhani ya Petulo imene anachitira kunkana Yesu katatu. Ena fenso timankana Yesu katatu.
moyo wathu wa siku ndi siku muzochitika zathu zimene ife timapanga. Koma ngati timatero iyayi tatiyeni tiziyang'ane, tizikukhude pa mtima, tizimenye, tizifufuze nkuona kuti ife tili pati. Tikuona kuti taperewera iyayi tiyeni ndithu tikonze. Koma ngati tili bwinobwino kuti Yesu Khristu wathu tikumvomera muzochitika zathu, muzimene timamwa, muzimene ife timadya, mayendedwe athu ndiyo zinthu zili bwino. Koma ngati sili kutero tiyeni ndithu tizikonze. Mkatikati ma program imeneyi ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Nyimbo inanso imene tifikenso program imeneyi ndikuimba kucha kwa mzathu The Friends atipase nyimbo inoti udani otengera. Iwe kalidasiwe tabwera kuno kuyambira lero sindikufuna ndzakuoneso kucheza ndi Thembi. Chifukwa chana ma. Chifukwa kalelo gogo wako amene uja anakangana ndi gogo wako nkhani ya munda mpaka na gogo wako anasekedwa polisi. Ndiye kuyambira pompo sitimacheza nawonso tikumvana kaya. Ine udani otengera ine aida ukanda. Ine sindifuna kuzasala kumwamba, kamba kaudani wangotengera sindifuna. Ine sindifuna kuzasala kumwamba, kamba kaudani wangotengera sindifuna. Anandi uzaineyo usazapone komoiro, kani yake ine sindiziwa, ambuye nthandizeni. Anandi uzaineyo usazacheze ndi uyo, udani wake ine sindiziwa, ambuye bwerani wo ine. Ine sindifuna kuzasala kumwamba, kamba kaudani wangotengera sindifuna. Ine sindifuna kuzasala kumwamba, kamba kaudani wangotengera sindifuna. Lelo maudani afikapo, ena ndiwo amala, kukangana nkani ya pazili mozi, ambuye bwerani. Lelo maudani afikapo, ena ndiwo amalo, kukangana nkani ya pazili mozi, ambuye bwerani wo ine. Ine sindifuna kuzasala kumwamba, kamba kaudani wangotengera sindifuna. Ine sindifuna kuzasala kumwamba, kamba kaudani wangotengera sindifuna. Ambuye bwerani nsanga, zigoli lafikapo wawa, kale tinkapa zinyama, pano tikuopa muntu. Ambuye bwerani nsanga, zigoli lafikapo wawa, kale tinkapa zinyama,
tikuopa muntu. Ine sindifuna kuzasala kumwamba, kamba kaudani wongodengela aisindifuna. Ine sindifuna kuzasala kumwamba, kamba kaudani wongodengela aisindifuna. Udani otengera kuyimba kwa mzathu amene wa Other Friends, nyimbo yabwino kwambiri. Kundikumbusa kuti tilipo anthu ena amene ndithu tinangomva kuti agogo athu, agogo awo adayambana pena pake, ndeife tangobadwa anthawi ino kutengera udani umene udalipo mbuyomo nkumakula nawo. Nkumaona anthu akhomwero khanga tisabale nkuakana kuti aya ene kuti adani athu, komali abale ndithu akumene ife tikuchokera, abale athu enieni, makolo athu, makolo awo, ifeyo ndithu nkumangokhala ndi udani oterowo. Nyimbo imene yatiphunzitsa kuti tisachite dongosolo limene lolo. Ngati abale athu adayambana, ife tangozipeza tikhale munthu mmodzi obweretsa ndithu mgwirizano pakati pa anthu amenewa. Ife tisatengere nawo koma tikhala mmodzi obweretsa mgwirizano ofunika kwambiri. Fanga tisibweretsa mgwirizano iyayi ndoti ifeyo sitikuchita mbali yathu. Mbali yathu ikhale yobweretsa mgwirizano. Alipo anthu ena ndithu neba ndi neba kuyambana zifukwa zake zosaziwika. Mwina mwana sanachite bwino pena pake, amayi tamva nkhani imeneyo, mmene tamva kungwakwira. Nde anthu obwera mbuyo mwathu kuchokera kwa ifeyo amene mwina tidalakwiridwa kumangotengera udani umene anambana ndi amayi, ndife sitingacheze iya. Anambana ndi adati, aneba ukoko ndife sitikhuza sitingacheze iya. Ifeyo tikhala anthu obweretsa anthu malo amodzi. Katikati ma program imeneyi ya Hymns of Hope timakhala tupaseni nyimbo komanso timakhala tikuthandizana moyo wathu wa siku ndi siku. Kodi tingachite motani? Kodi nyimbo zimenezi zitikhuza motani? Nanga zitiphunzitsa motani? Ifa nyimbozi zimakhala matanthauzo osiyana amene akunena zitiphunzitsa moyo wathu wa siku ndi siku. Ndifake nabwera ni program imeneyi ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Nyimbo yosaliranso imene tifike program imeneyi ndikuimba kucha kwa Heritage Sounds, nyimbo nakuti Mafunde. Mafunde panyanja kalipa mbuye watu, mulichikondi mbuye mudzaongola, dzanja lanu lilontoza mafunde panyanja iyi. Mulichikondi mbuye mudzaongola, dzanja lanu lilontoza mafunde panyanja iyi. Mbuye ngalawa yanu yakwerezeka, anthu anuwo akusowa njira. Mbuye tontozani mafunde panyanja iyi, kuti anafe tikhale mtendere. Mbuye ngalawa yanu yakwerezeka, anthu anuwo akusowa njira. Mbuye tontozani mafunde panyanja iyi, kuti anafe tikhale mtendere. Ngakhale mafunde panyanja angawombe, tsiku lina Mbuye adzatonthoza kuti anafe tikhale mtendere. Ngakhale mafunde panyanja angawombe, tsiku lina Mbuye adzatonthoza kuti anafe tikhale mtendere. Mbuye ngalawa yanu yakwerezeka, anthu anuwo akusowa njira. Mbuye tontozani mafunde panyanja iyi,
kuti anafe tikale mtendere. Mbuye wanga Ngalawa yanu yagwerezeka, anthu anuwo akusowa njira. Mbuye totozani mafunde pa nyanja iyi, kuti anafe tikale mtendere. Kuti anafe tikale mtendere. Kuti anafe tikale mtendere. Kuti anafe tikale mtendere. Kuyimba kumeneko kwa mzathu amene wa Heritage Sounds, nyimbo inakuti mafunde pa nyanja yakalipa. Ndikumbukira zaka zambuyo zindithu mkatikati mwana mondo wina timaona anthu ndithu akuyika mastatus yambuye tiyosereni zimene zikuchitikazi, timazitenga zimene zokhala ndithu kuti ndina mondo amene wadzadza pa nyanja. Ndetu kumpempha Mulungu atokhala kumwamba kuti atithandize. Kodi timampempha motani? Ndifake kumwambire kuja timanena maonena kuti muchina chilichonse chimene ife tikuchita, kandi pemphero kapabwera vuto kasipanabwere vuto, koma tizimpempha Mulungu okhala kumwamba nkutisogolera. Ndimana mondo otani amene ife tikumana nawo moyo uno. Pali ana mondo ochuluka amene ndithu ali pa nyanja pa mitima yathu, amene atisoyesa mtendere. Tiyeni ndithu tizingompempha Mulungu okhala kumwamba kutisogolera, komanso kutithandiza kuti nyengo zonse zimene ife tikudusa iyayi zipite zisakhazikike miyo yathu. Mulungu yatichosere. Programu imene ya Hymns of Hope, kuongolerana, kuphunzitsana, komanso kuthandizana ukuti kumvera nyimbo zopereka chiyembekezo. Ndeti kaona nthawi yapa iyayi nkumalichereche kwa programu imeneyi ya Hymns of Hope. Ndipo nyimbo imene timaliziranso programu yathu asiku lero ndikuyimba kucha kwa mzathu Faithful Angels kuchokera kwa Samba SDA Church, nyimbo inakuti ndi wachikondi. Nyimbo imeneyi itimalizire programu yathu ya siku lero ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Mawu amene ngakusireni madziro buno, mlole Mulungu kusogolerani mbina chilichonse chimene mukupanga. Mukasogoza Mulungu, chilichonse chizakhala chotheka, chilichonse chizakhala chopambana kokha ngati musogoze Mulungu khala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu. Ine dzina langa ndine Philip Nyilenda, komanso cameraman amene amatijambula program ineyi Brian Katumba. Tikufunirani usiku opambana ndipo pirizani kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Good night. Ndiwati kondi Mulungu chikondi chake chosizwitsa, analenga inu ndine ndizonse zokhala m'menemo, adatha kulenga zonse nayamikira zili bwino, koma Satana ndangelo ake naukira Mulungu, anaponyedwa padziko tsoka mtunda ndi nyanja, poti oyipa watsikirako chisokonekero padziko, nachimwitsa onse padziko ndizonse zokhala m'menemo, chodabwitsa chozizwitsa chikondi cha Mulungu wathu, chodabwitsa chozizwitsa chikondi cha Mulungu wathu, chodabwitsa. Ndiwati kondi ndi Mulungu chikondi chake chozizwitsa, anatuma Yesu Kristu kuzatiombola muchimo, anakomedwa pamtanda analasidwa mchichimo, anakhetsa mwazike kudiwala muchimo, kudilichere anake, chodabwitsa chozizwitsa chikondi cha Mulungu wathu, chodabwitsa
chodabwitsa chozizwitsa chikondi cha Mulungu wathu chodabwitsa chikondi cha Mulungu wathu chodabwitsa chikondi cha Mulungu wathu chodabwitsa chikondi cha Mulungu wathu